kita berpantun dulu. Beli sambal di warung Poleli. Lo jual, gua beli. Ramadan datang, hati senang. Buka puasa pakai kolak pisang. Lebaran gak boleh pulang. Tapi hati tetap tenang. Ngabuburit beli mie. Mesti irit di masa pandemi. Lihat cewek pipinya merona. Pergilah engkau, hai corona. Beli baju di pasar Puris. Jangan lupa senyum manis. Salam-salaman di hari lebaran. Tapi salaman gak pakai tangan. Gimana caranya, Mpok? Salaman gak pakai tangan. Mpok, udah mau buka puasa. Ayo kita pulang. Bye-bye. See you next time.